Venables, a hi yn curo Absalom. A Bydaci'r peniad! CJ Craven sy'n taro cefn yr oed! Lewis Rhys yn rheoli'n dda, wedi cael ei lorio. There's no way in the world that should be a red card, and that was the pivotal moment of the game. Dan Hawkins yno, ergyd wych! O'r smoti'n sgoriodd Craven yn erbyn Phen-y-bont ar nos galan, a dwi ddim yn gallu neud tro hyn. Ben Amon yn y cwrt Cosby! O, mae'n drydedd i Hwlffordd! A mae Fil wedi rhwydo yn y munud ychwanegol. Mae Lôn yn trio gosod hi, ac mae yno gan Aaron Edwards yn y diwedd. O, croeso i Ben-y-bont. Yr ail gêm i'r ddau dîm yma yn ail ran y tymor. Phen-y-bont sy'n croesawu Hwlffordd y prynhawn yma i Stadiwm SDM Glas. Phen-y-bont yn ail yn y tabl, bwynt tu ôl i'r Seintiau Newydd. Hwlffordd yn drydydd, 7 pwynt y tu ôl i Ben-y-bont. Felly mae yna fwlch rhwng y ddau dîm. Bwlch y gall y Hwlffordd wrth gwrs i gau y prynhawn yma efo buddugoliaeth. Mae'r ddau dîm wedi cael dechrau chydig bach yn wahanol i ail ran y tymor. Phen-y-bont wedi colli o 2 gôl i 1 yn erbyn Met Caerdydd. Yn dilyn y gôl hwyr yna gan Jack Feel. Hwlffordd ar y llaw arall wedi cael prynhawn buddiol yn erbyn y Bala i curo nhw o 2 gôl i 2. A Dan Hawkins yn sgorio 2 iddyn nhw. Y prynhawn yna, mae o yn dechrau unwaith eto i Hwlffordd. Os am llawer o goliau rhwng y ddau dîm yma, mae'n rhaid dweud y 5 gêm ddwytha rhwngthyn nhw. Dim ond 4 gôl sydd wedi cael ei sgorio. Pob un o'r rheini i Ben-y-bont. A Phen-y-bont sydd wedi ennill 4 o'r 5 gêm ddwytha rhwng y ddau dîm. Felly nhw sydd ar oruchafiaeth, ond mae Hwlffordd ar rediad da yn y gynghrair ar hyn o bryd. 5 gêm heb golli. Ac o'r diwedd wedi dechrau sgorio goliau hefyd. Mae hwnnw wedi bod yn broblem i Hwlffordd y tymor yma. Ond 12 yn eu 5 gêm ddwytha nhw. Mae nhw'n dechrau ffeindio traed o flaen y gôl. A Ben Amon, eu prif ymosodwr nhw, yn un o'r rheini. Mae o wrth gwrs yn wyneb cyfarwydd fan hyn ym Phen-y-bont. 2 newid i'r tîm cartre y prynhawn yma. Mae Gabe Kirkhoff a Keen Watts yn dod mewn i'r tîm. Ac mae yna newid hwyr wedi bod hefyd. Mi oedd Kyle Ludwigson hefyd i fod i ddechrau'r gêm yma. Ond mae Owen Pritchard wedi cymryd i lefo ar y funud ola. Sy'n golygu bod rheolwr Phen-y-bont Rhys Griffiths ar y fainc i'w dîm o bellach. Hwlffordd, wel, mae yna 2 newid i'w tîm nhw hefyd. Alaric Jones yn y cefn yn cymryd lle Luke Tabone. A Iori Humphreys fel yr ôl asgellwr dde yn lle Jacob Owen. Fel arall, tîm reit debyg i hwnnw nath guro'r Bala yn ei gêm ddwytha nhw. Dan Hawkins a Ben Amon yn rhwydo'r goliau yna. Y dyfarnwr y prynhawn yma, Iwan Arwel Griffith. Wrth i'r ddau gapten gyfarch i gilydd. A pharatoi am y gic gyntaf fan hyn ym Phen-y-bont mewn ychydig eiliadau. Wel, mi o'n i'n sôn bod gan Ben-y-bont record dda yn erbyn Hwlffordd y tymor yma. 2 fuddugoliaeth o 1-0. Un o'r rheini yng Nghwpan Nathaniel MG. A gêm gyfartal hefyd. Ddi-sgôr oedd hwnna. Ac mae'r ddau dîm mewn lle da y tymor yma. Ail yn erbyn trydydd, y tro dwytha iddyn nhw gyfarfod yn rhan 2 tymor y llynydd. Lawr fan hyn ym Phen-y-bont.
Hwna oedd gêm ola'r tymor a'r ddau dîm yn 7fed ag 8fed yn cystadlu am le yn y gem ail gyfle. Chris Venables yn sgorio'r gol fuddigol y prynawn hwnnw. Mae'r ddau dîm yn cael tymhora tipyn gwell eleni. Rhys Aberystwyth ar tafliad mlaen. Fyny gan Clayton Green. Hwlffordd yn cipio'r meddiant nôl. Dan Hawkins yn chwilio am Ben Fawcett yn y canol. Corey Shepherd, y capten prynawn yma i Hwlffordd yn lledu'r chwarae at Lee Jenkins. Yn trio dod o hyd i Ben Armon. A honna'n saff i ddwylo Adam Prisbeck. Hir gan Prisbeck, mlaen gan Venables. Allan gan Rhys Aberystwyth am dafliad. Wedi chymryd y sydyn. Owen Pritchard mlaen. Mae'r cyffyrddiad ola yn dod oddi ar Kyle McCarthy, felly tafliad i Ben-y-bont fydd hi. Mae'n edrych fel mae Keen Watt sy'n chwarae fel yr ôl asgellwr dde yna. Yn absynoldeb Kyle Ludvigsen, yr amddiffynwr, nath orfod tynnu allan o'r tîm cyn y gic gynta. Sharp 5 yn y cefn o'r olwg gynta i Ben-y-bont. Watt. Ac yna Joe Woodywys, Ben Morgan a Gabe Kirchhoff yn y canol. Kane Owen wrth gwrs, yr ôl asgellwr chwith. Cyfarwydd iawn. Watt ar tafliad nôl. Woodywys yn defnyddio Adam Prisbeck y golwr. Corey Shepherd sy'n cael gafel ar honna i Hwlffordd. Mlaen gan Rhys Aberystwyth. Ben Morgan yn ennill y peniad. Ac Clayton Green yn cael ei droed iddi. Heibio i Lee Jenkins, mae o'n mynd. Ac ar draws y daw Alaric Jones. Peniad allan am dafliad. Phen-y-bont methu a manteisio efo'r tafliad sydyn. Kane Owen ymlaen. Mae Greg Walters di mynd lawr am yna wrth gystadlu am y bêl efo Owen Pritchard. Cicrydd i Hwlffordd. Wel, mae'r ddau'n sicr yn taro penna yn erbyn i'n gilydd am yna. Y bêl wedi ei ollwng i Kane Owen i ail ddechrau'r chwarae. James Crowell yn cweit yn gallu cipio'r bêl. Tafliad i'r ymwelwyr yn eu cornel dde hunan. Yn ffodus iddyn nhw. Wel, Lee Jenkins yn gallu eu hyrddio nhw. Fyny'r cae gan Jenkins. Keen Watt ar peniad. Iori Humphreys mewn i'r tîm i Hwlffordd y prynhawn yma. Tafliad unwaith eto i'r ymwelwyr. Mlaen â hi gan Ben Fawcett, allan gan Cion Reffel. A Hwlffordd mewn meddiant unwaith eto, lle gan Rhys Aberystwyth. Mae o'n defnyddio Dan Hawkins. A'r croesiad yna'n gwiro. Mae'n cyrraedd Ben Armon. Ergyd wedi rwystro gan Gabe Kirchhoff yn fanna. James Crowell yn trio dianc efo'r meddiant. Y bas yn cweit yn dod o hyd i Chris Venables. Joe Woodywys yn defnyddio Clayton Green. Ac yn ymlaen gan Woodywys yn chwilio am rediad James Crowell, ond Alaric Jones wastad am gyrraedd honna gynta. A Jones yn clirio am dafliad. Pum munud o chwarae wedi bod fan hyn. Y Stadiwm Westi am Glas.
Mae yna gyfle. Osall Ben am yn reoli'r bêl. Mae'n llawio, dwi'n meddwl, di'r penderfyniad yn ei erbyn o. Gan y dyfarnwr i Wener. Naill dim o'r llall dal yn rhyw deimlo i ffordd mewn i'r gêm, dwi'n meddwl. Am yn gafodd ei gosbi fyna. A dyn ni'n cyfnewid pêl cyn y gicrydd. Kane Owen sy'n sefyll drosti i Ben-y-bont. Teg at y gwrs Cosby, mae'r peniad yno. Ac allan gan Greg Walters. Ben Fawcett yn ei helpu hi mlaen os na gyfle fan hyn i Hwlffordd wrth ymosod. Gofyn tipyn o fanna o Ben Amon i drio curo Clayton Green i honna. Tafliad nôl gan Kane Owen. Gabe Kirchhoff sydd yn un o ddau newid yn hym Phen-y-bont y prynhawn yma. Allan â hi teg at y llinell hanner. Nôl gan Kirchhoff. Honna chydig bach yn fler ganddo fo. Corey Shepherd yn cipio'r bêl nôl. A Shepherd yn eildio'r tafliad yn y diwedd. Mae'r tafliad wedi cael ei roi o blaid Hwlffordd. Clayton Green ddim yn cytuno. Blaen y daw Lee Jenkins felly i cymryd y tafliad. Ond yn edrych fel ei bod hi yn mynd yn hir tuag at y cwrs Cosby. Peniad allan gan Gabe Kirchhoff, Owen Pritchard. Dim llawer o opsiynau ganddo fo o'i flaen o, felly mae o'n ildio'r tafliad. Cyfle i Hwlffordd. Gadw'r pwysau ymlaen yn fan hyn. Dan Hawkins yn brwydro am hon. A mae yna gicrydd yn cael ei roi fan hyn. Iwan Arwel yn deud bod yna lawio. Mae Hwlffordd wedi cael cicrydd, ond maen nhw yn anhapus achos maen nhw'n teimlo bod honna yn y cwrt Cosby. Maen nhw isio cic o'r smotyn, dwi'n meddwl. Chwaraewyr Phen-y-bont yn cwyno am y penderfyniad. Beth bynnag. Mae'r canlyniad yn plesio neb, ond cicrydd fydd hi i Hwlffordd mewn safle peryglus iawn. Mi oedd hwnna yn edrych yn reit agos ar ymyl y cwrt Cosby, ond o bosib y penderfyniad iawn yma yna. Just tu allan. Cicrydd, nid cic o'r smotyn sydd gan Hwlffordd. Ganddyn nhw ddau chwaraewr peryglus yn sefyll dros hon. Corey Shepherd a Rhys Aberystwyth. Mewn i'r wal gan Rhys Aberystwyth. Siomedig oedd honna gan Hwlffordd. Kyle McCarthy'n codi'r bêl nôl mewn i'r cwrt Cosby. A peniad i ffwrdd am dafliad yn y diwedd. O, cicrydd mewn safle a ddawol iawn. A Aberystwyth methu a manteisio. Dwi'n siŵr y bydd Hwlffordd yn awyddus i weld honna nôl. Oedd hi yn y cwrt Cosby, ond mi oedd yn edrych fel bod y dyfarnwr Iwan Arwel wedi cael y penderfyniad yn iawn. Tafliad hir Lee Jenkins mewn i'r cwrt Cosby. Allan o ryw fath gan Kane Owen. Kyle McCarthy yn llygadu cyfle fyna am ergyd. Y bas allan at Ben Fawcett yn y diwedd. Yna cic gornel i'r ymwelwyr. Cic gornel gynta'r gêm. Wrthyn ni agasau at 10 munud o chwarae. Allan bod hi ddim yn syndod mawr. Ond ni wedi gweld printer cyfleoedd yn y 10 munud cyntaf yna. Di'r ddau dîm yma ddim yn tuedd i sgorio lot o golau yn erbyn ei gilydd. Iori Humphreys sydd allan i gymryd y gic gornel mewn i'r postyn agosa. Allan gan James Crowell.
Mae yna gyfle fan hyn i Ben-y-bont wrth ymosod. Keen Watts sy'n cario'r bêl fyny'r cae, Gabe Kirchhoff efo fo. Nôl at Owen Pritchard mae'n mynd a Hwlffordd. Mae yna fagliad yma yna ar Keen Watts, felly cic rydd i Ben-y-bont ydy hi. Mi oedd yn edrych fel bod momentum y gwrth ymosodiad yna wedi cael ei rwystro, ond bagliad yn fan hyn ar Watts, gwthiad arno fo ar ôl iddo fo chwarae'r bas. Mae yna gyfle rwan i Ben-y-bont cael ergyd at y gôl. Pellter reit debyg i be gafodd Hwlffordd rhyw funud yn ôl. A gôl asgellwr chwyth Phen-y-bont. Bydd yn cymryd hon hefyd. Rhys Aberystwyth wedi cael cynnig i Hwlffordd gyna. Tro Cein Owen ydy hi rwan. A ni'n gwybod pa mor beryglus ond mae o'n gallu bod o gicia gosod. Cein Owen yn taro honna syth fyny'r wal. Yn union fel nath Rhys Aberystwyth. Nôl mewn i'r canol gan wedi a Zach Jones sy'n hawlio'r bêl. Bydd na ddim throsedd yma yna yn cael ei roi i Ben Morgan fynd lawr yn y cwrt cosbi. 2 gic rydd o safleoedd peryglus hyd yma, un i'r naill dim a'r llall. A'r un ohonyn nhw yn argyhoeddi. Kyle McCarthy ar bas mlaen, chydig bach yn rhy nerthol i Dan Hawkins. Fyny'r cae gan wedi i Ben-y-bont. Mae'n dod o hyd i Cion Reffel. Keen Watts sy'n ei gynorthwyo fo. Lle i Reffel drio croesi. Honna wedi rwystro. James Crowell yn colli'r meddiant o Dan Hawkins yn clirio i Hwlffordd. Gabe Kirchhoff yn defnyddio Cein Owen. Owen yn ennill y tafliad. Cein Owen yn dod o hyd i Chris Venables. Prif sgoriwr Phen-y-bont y tymor yma. Mlaen at Cion Reffel. Cyffyrddiad Reffel chydig bach yn drwm, ond James Crowell oedd yn llygadu cyfle yma yna. Zach Jones yn gwneud yn dda i gyrraedd yna gynta. Mae'r dyfarnwr Iwan Arwel wedi rhoi cic rydd i Hwlffordd. Crowell ychydig bach yn rhy o'r awyddus. Bron i hwnna ddisgyn yn garedig i'r ymosodwr. Chi'n dall pa math o amdani. Ben Amon i Hwlffordd nôl. Mae o'n rhoi'r bêl i Chris Venables. Cyfle fan hyn i Ben-y-bont. Ledy'r chwarae. Keen Watts ar y croesiad. Digon hawdd i Zach Jones i hawlio hi. Zach Jones mae ganddo fo. Record wych yn y gyngrair tymor yma. 12 llechen lan, mwy nag unrhyw golwr arall. Mae hynny'n braf o pa mor gadar yma amddiffyn Hwlffordd wedi bod y tymor yma. Ond wedi ildio 13 o goliau yn y gyngrair. Y record ora yn y Cymru Premier o bellffordd. Jenkins ar tafliad yn fyr tro yma. Mae Jenkins yn codi honna i'r cwrt cosbi lle mae Adam Prisbeck yn ei derbyn hi.
Nid Kirchhoff yn derbyn y bel gan Brisbeck. Lawr y llinell at Owen Pritchard. Kane Owen wedi dod mewn i ganol cae ac yn trio dod o hyd i rediad Chris Venables. Hwlffordd yn clirio'r bel. Ond hyd at Owen Pritchard. Joe Woodywys. Nôl at Ben Morgan. Allan gan Pritchard at Woodywys unwaith eto. Pritchard yng nghanol cae at Venables, cyffyrddiad i gyfeiriad Cion Reffel. A'r cyffyrddiad nôl oddi ar Kyle McCarthy. Oedd yn y lle iawn yma na. Lee Jenkins, mlaen, penedd allan gan Cion Reffel. Owen Pritchard, at Kane Owen. O, Kirchhoff yn cael ei ddal yma na. Kane Owen, yn o'n y lle iawn. Phen-y-bont yn clirio'r bel. Mae'n Hwlffordd nôl at Zach Jones, gol yr Hwlffordd. Y gŵr o Seintiau Newydd, ar unig chwaraewr ar y cae, ar hyn o bryd sydd ddim yn Gymro. Zach Jones, gol yr Hwlffordd. Lee Jenkins. At Dan Hawkins. Iori Humphreys, ddim y basor ymlaen. Ond cipio'r bel nôl. Yn cael ei ben iddi. Dim cicrydd chwarae ymlaen nawn ni, Rhys Abrasizi. Llwyddo i gadw'r meddiant. Kyle McCarthy, croesiad dwfn di hwnna. Teg at Lee Jenkins yn y canol. Ben Fawcett yn taro'r postyn. A Phen-y-bont rywsut yn clirio. Am gyfle yma i'r ymwelwyr. Fawcett a'r peniad. A Phen-y-bont yn gwybod fawr ddim am hwnna. Lee Jenkins at Greg Walters. Ergydd Walters. Ddim digon o'n erth yn y diwedd. Ac Adam Brisbeck yn delio fo honna yn iawn. Ond dyna chi gyfle yma i Hwlffordd. Peniad nôl mewn gan Lee Jenkins. Ben Fawcett yn gwiro honna tuag at y gornel isa. Fodfeddi o roi Hwlffordd ar y blaen. Ond dyna'n sicr gyfle gorau'r gêm hyd yma. Greg Walters ar bas mlaen i Fawcett. Neb efo Fawcett, felly mae o yn gwneud yn dda i ennill tafliad yn y gornel. Oddi ar Ben Morgan. Yr amddiffynwr sydd wedi ymuno â Phen-y-bont i Sionawr. Un chwaraewr ieuenctid efo Abertawe, Ben Morgan. Bellach yn 26 oed. Ac yn ymddangos i Ben-y-bont am y pedwerydd tro ers ymuno o'r clwb. O, enillodd y gicwr smotyn yn erbyn Met Caerdydd yr wythnos dwytha. Tafliad hir i Hwlffordd. Lee Jenkins mewn i'r canol. Ben Amon yn troi'n dda. Acrobataidd gan Amon. Ac mi oedd yn rhaid i Adam Brisbeck arbed. Doedd o ddim yn siŵr os oedd honna yn slifio mewn o dan y trawst, felly mi oedd angen gwthio honna i ffwrdd. Cyfle dan fanna gan Amon. Oedd yn ddyfeisgar tu hwnt a'i ergyd. Rhys Abrasizi ar gic gornel. Lee Jenkins a Ben Amon yn rhwystredig yn fanna. Teimlo bod nhw wedi cael ei gwthio yn y cwrt Cosby. Mae'r bel holl ffordd nôl gan Zach Jones rwan yn y gol i Hwlffordd. Kyle McCarthy. Mae'r bas letraws ddim yn dod o hyd i Abrasizi. Kane Owen yn gofyn i Owen Pritchard redag ar ôl honna. Oedd Owen Pritchard ddim yn cytuno.
20 munud o chwarae wedi bod. Fan hyn ym Phen-y-bont, a mae Hwlffordd wedi deffro yn ymosodol. Maen nhw wedi cael cwpl o gyfleoedd rwan. Ben Fawcett a Ben Armon. Y ddau brif sgoriwr yn y gyngrair iddyn nhw wedi cael cyfleoedd. Dyma Hwlffordd lawr y dde. Mae'n ennill tafliad oddi ar Cein Owen. Hwlffordd yn dechrau heddiw yn lle Jacob Owen yn safle'r ôl a sgellwr dde yna. Ac yn absenoldeb Jacob Owen sydd yn un arall sy'n gallu taflu y bêl yn bell i mewn i'r cwrt cosbi. Dyma Lee Jenkins yn cymryd y dyled swydda yna. Lee Jenkins mewn i'r cwrt cosbi. Chris Venable sy'n cael ei benni ddi. Ond mae nôl i Jenkins. Croeso ddar i droed chwyddi unwaith eto. At Ben Chris Venables. James Kroll sydd wedi cipio'r bêl yn fan hyn. I Ben-y-bont, a mae o wedi cael ei faclu gan Corey Shepherd. Cic rydd i Ben-y-bont, a Kroll wedi glanio yn drwsgwl yn fan'na, dwi'n meddwl. Wrth gystadlu am y bêl. I cael ei ddal yn fan'na do gan Corey Shepherd. Cic rydd, dim mwy na hynny. Ydy penderfyniad Iwan Arwel y dyfarnwr. Cein Owen, capten Phen-y-bont, i gymryd y gic rydd. Ydych chi'n tybio, oedd hon yn mynd yn hir. Tuag at Chris Venables. Y cyffyrddiad Oland oedd oddi ar Ben Armon. Ac mae allan am dafliad cyn i Rhys a Brysesi allu clirio. Keen Watts sydd allan yno i Ben-y-bont. Watts wedi ail ymuno ar clwb o Goetre United yn rhif adran y de. Lle oedd o wedi cael tymor da iawn iddyn nhw. Hyd yma, 14 gol mewn 17 gêm. Os ryfedd fod Phen-y-bont wedi ei ail arwyddo fo. Ymddiheiriadau gyda llaw os ydych chi yn clywed iaith gry dros y meicroffon o dro i dro. Watts i mewn i'r canol i Ben-y-bont. Penniad nôl gan Cein Owen. Owen unwaith eto. Chris Venables yn trio'r sodliad yna ond yn ildio'r meddiant. Greg Walters yn clirio. Ben Armon ydy'r unig un fyny'r cae, ond mae Ben Armon wedi cyrraedd y bêl gynta mewn i'r cwrt cosbi o Ongl-dyn. Adam Prisbeck yn arbed. A Joe Woody West yn clirio. Ben Armon yn gorfod mynd i hun o fan'na. Doedd ganddo fo ddim cefnogaeth ar ongl yn ei drechu fan o diwedd. Prisbeck yn gwneud y dda. Cyfle fan hyn rwan i James Kroll. Phen-y-bont yn y cwrt cosbi, croesiad Kroll. Allan am gic gornel. Ac o un pen i'r llall. Mae'n mynd Ben Armon yn fan hyn. Mewn i'r cwrt cosbi yn gry. Ond mi oedd o wastad yn gofyn tipyn ohono fo i drio curo Adam Prisbeck o'r ongl yna. A chyn i ni gael y gic gornel i Ben-y-bont. Mae angen chydig bach o driniaeth yn fan'na ar Ben Morgan. Gyda llaw nos lun, mi fydd holl uchafbwyntiau gema'r penwythnos ar sgorio. Yn ogystal ar rhestr fer gol y mis, hynny am 8:30 ar S4C. A ddydd Sadwrn nesaf wrth gwrs, y gêm fawr ar frig y tabl Seintiau Newydd yn croesawu Phen-y-bont. Honna'n fyw ar-lein, ac ar eich teledu clyfar chi. Am 12:00. Dydd Sul wedyn, tlws cynta'r tymor. Abertawe erbyn y Seintiau Newydd yn ffeinal tlws yr adran.
Honno'n fyw ar Esbydrec am gwarter wedi 5 y prynhawn. Digon o bêl-droed i ddod. Yn gynnwys wrth gwrs yr orest holl bwysig na rhwng Phen-y-bont a'r Seintiau Newydd y penwythnos nesaf. A Phen-y-bont, chwarae teg iddyn nhw, wedi bod yn rhoi brwydr dda i'r Seintiau Newydd y tymor yma ar y brig. Maen nhw bwynt y tu ôl iddyn nhw ar hyn o bryd. Ond wedi chwarae un gêm yn fwy. A da chi yn tybio y bydda angen canlyniad arnyn nhw yng Nghrwys Oswallt y penwythnos nesaf. Os ydyn nhw am aros yn y ras na. Mae Ben Morgan nôl ar ei draed, ond yn hercian. Felly mae o yn gadael y cae am y tro. Phen-y-bont yn chwarae ymlaen efo'r gic gornel yma. Lawr i 10 dyn am y tro. Owen. Dewn i Rhys a Brysesi sydd wedi mynd lawr ar ôl y glec yna. Rhys Griffiths, rheolwr Phen-y-bont yn cwestiynu a oedd Rhys a Brysesi 10 llathen i ffwrdd o'r gic gornel am y gwirionedd. Tafliad ydy hi i Ben-y-bont rwan. Owen i hyrddio hon. Heniad mewn i'r cwrt Cosby, mae Cion Reffel yno. Reffel yn troi'n dda, ond yr ergyd wedi rwystro. Wedi yn fler ar ei droed chwith am yna. Sydd allan am dafliad. Mae Ben Morgan nôl ar y cae i Ben-y-bont, felly dyn ni nôl i 11 yn erbyn 11. Gabe Kirchhoff, fyny'r uchel, mlaen gan James Crowell. Chris Venables, neb efo fo, ac mae o'n chwarae honna lawr. Y chwith, mewn i'r bwlch na. Zach Jones yn delio efo honna. Cadw'r bêl ar dir y chwarae. Cadw bethau yn llifo. Rhys a Brysesi fan hyn yn erbyn Keen Watt. A Brysesi wedi giro fo. Dan Hawkins yn y canol. Nôl allan at a Brysesi. Greg Walters. Digonedd o le fan hyn gan Lee Jenkins wedi rasgamu ymlaen o'r amddiffyn. Croeso Jenkins mewn i'r canol. Digon hawdd i Joe Wedi. Chris Venables ymlaen tuag at James Crowell. Da gan Kyle McCarthy yn fanna. Amddiffynwr Hwlffordd yn delio fo honna. McCarthy wedi ymuno Hwlffordd o Met Caerdydd wrth gwrs dros yr ha. Ac wedi chwarae pob gêm y tymor yma ers ymuno Hwlffordd. Chwaraewr 31 oed wedi dod â tipyn o brofiad i amddiffyn y tîm o Sir Benfro. Mae'n arall o'i gyd amddiffynwyr o Alaric Jones hefyd. Yn un sydd wedi ymuno o Met Caerdydd. Ddau ohonyn nhw yn gyfarwydd efo'i gilydd. Ben Arwen. Nôl at Rhys a Brysesi. Alaric Jones yn gadael honna i Zach Jones y golwr. I Jenkins. Yn mynd yn hir gan Jenkins. Penniad allan gan Gabe Kirchhoff, Owen Pritchard. Yn cicio honna i neb mewn gwirionedd. Ildio'r meddiant yn syth, nôl i Hwlffordd. Rhys a Brysesi. Dal i fynd, Dan Hawkins ar ymyl y cwrt Cosby. Hawkins a'i ergyd o wedi rwystro. Joe Wedi yn clirio. Clayton Green yn ei helpu hi mlaen. Owen Pritchard. Un bagliad yn fanna ar Owen Pritchard. Greg Walters i Hwlffordd.
Dan Hawkins ar ymwyl y cwrt Cosby a Hwlffordd sy'n nôl i wneud y gwaith amddiffynol. James Crowell nôl at Cain Owen. A Cain Owen yn gofyn am gael roi'r bêl allan rwan, achos mae Owen Pritchard dal i lawr yn gafel cefn i Ben. Dyfarnwr Iwan Arwel yn dweud bod angen rhoi saib ar y chwarae yma. Ymddiheiriadau unwaith eto gyda llaw, os ydych chi'n clywed unrhyw iaith gre yn dod drwyddo. Owen Pritchard nôl ar ei draed rwan. A gweld bod o'n edrach yn iawn i barhau. Tydi bach dros hanner awr wedi chwarae fan hyn. Ym Phen-y-bont, di sgôr o hyd rhwng y ddau dîm yma. Ni ddim yn syndod mawr, fel o'n i'n sôn, o ystyried y canlyniadau diweddar rhwng y ddau glwb. Cain Owen yn ail ddechrau'r chwarae. Sotliad bach mlaen gan Corey Pritchard. Jacob Owen. Ben-y-bont sy'n trio clirio. Ben Morgan ar peniad. Corey Shepherd yn reoli, capten Hwlffordd. Shepherd yn colli honna i James Crowell. Mae yna gyfle fan hyn i Crowell, redeg am yr amddiffyn na. Ond mae'n gorfod aros am gymorth yn y diwedd. Keen Watts oedd yno. Watts mewn i'r canol. Aleric Jones ar peniad allan. A Cion Reffel. Dim ond yn gwir o'r bêl i gyfeiriad Zach Jones yn y diwedd. Zach Jones heb gael fawr i wneud yn y gôl i Hwlffordd hyd yma. Ben-y-bont ddim wir wedi creu cyfleoedd. Cain Owen ar peniad yma. Owen Pritchard yn cael ei wasgu allan yma gan Shepherd a Humphreys. Tafliad i Hwlffordd fydd hi. Lee Jenkins ar tafliad at straed Ben Amon, mae hwn yn mynd. Amon yn ildio'r meddiant, Cain Owen yn ffigio. Ac yn gadael i Gabe Kirkhoff glirio'r bêl fyny'r cae. Aleric Jones yn ennill y peniad. Corey Shepherd yn gwneud yn dda am hwnna i adennill y meddiant. Cion Reffel nôl gan Kirkhoff a Phen-y-bont sy'n cael gafel arni yn y diwedd. Ben Morgan ar bas hir yn chwilio am James Crowell. Cyffyrddiad hyfryd gan James Crowell yn fyna. Nath o reoli honna'n wych. Bêl nôl gan Kirkhoff. Crowell cael ei wylio'n ofalus gan Lee Jenkins, ond yn dod o hyd i Owen Pritchard. Pritchard yn chwilio am rediad Keen Watts, ond honna wedi darllen. Keen Watts ar peniad mlaen. O, di hon di disgyn i Chris Venables yn y cwrt Cosby. Venables yn cael ei ergyd o, ond Zach Jones wedi darllen hi. Ac yn arbed yn weddol gyffyrddus yn y diwedd. Rhaid canmol Chris Venables yma na. Manteisio ar y bêl lac yn y cwrt Cosby ac yn creu'r lle i'w hun. Ond Zach Jones wedi dyfalu lle oedd honna'n mynd ar ergyd mewn gwirionedd gan Chris Venables, ddim cweit digon nerthol. Ond o'r diwedd, cyfle gwirioneddol i Ben-y-bont. Hwlffordd yn ail ddechrau'r chwarae rwan efo'r tafliad allan at Rhys a Brysheisi.
O, ar garlam drwy ganol cae fan hyn. Lledr chwarae allan at Greg Walters. Walters. Dwi'n bach o gic hosan yma na gan Walters. Ond Lee Jenkins yn adfer y sefyllfa. Zach Jones. Allan at Kyle McCarthy. O, that's Jones mae'n mynd. Hwlffordd yn amyneddgar. Rhys Aberseisi yn dod i chwilio am y bêl. McCarthy. Ôl at Aberseisi. Yna le gan Corey Shepherd yn y cylch canol. Shepherd yn taro hwnna'n hir ac ein Owen wedi camddeall lle oedd Adam Prisbeck. Y peniad yn ildio. Cic gornel rhad i Hwlffordd. Ein Owen fydd o'n siomedig yma na. Yn o'i beniad. O ddim wir. Teg at Adam Prisbeck. Y golwr. Yn y gyfle fan hyn i Hwlffordd. Roi'r bêl yn y cwrt Cosby. Rhys Aberseisi i'w chymryd hi. Y cewri mawr i fyny o'r cefn. Alaric Jones a Lee Jenkins. Ben Amon wrth gwrs yno hefyd. Mae Iwan Arwel y dyfarnwr. Meddwl eisiau gair bach efo Ben Morgan a Lee Jenkins. Cyn i'r gic gornel ma ddod i mewn. Yna'r tri ar ymyl y cwrt Cosby, da chi'n tybio fydd y targed i Hwlffordd yn fan hyn. Lee Jenkins, Ben Amon ac Alaric Jones. Rhys Aberseisi mewn i'r post yn y gosa. Greg Walters yn trio'r sodliad. Allan am gic gornel arall. O, mi nath Hwlffordd sgorio o sefyllfa debyg. Wythnos dwytha erbyn y bala. Cic gornel mewn i'r post yn y gosa na'r peniad mlaen gan Greg Walters yn creu'r cyfle i Dan Hawkins. Aberseisi tro ma'n mynd i'r post yn pella. Ac Adam Prisbeck yn delio efo hwnna. Yn ddigon hawdd. Yn ei rôli allan i Chris Venables. Cyfle am wrth ymosodiad i Ben-y-bont. Venables yn gweld Keen Watt yno. Peniad Iori Humphreys yn un pwysig. Mae Iori Humphreys yn clirio. Kirchhoff yn neud yn dda fyna. Gabe Kirchhoff yn rheoli i Ben-y-bont. Gabe Kirchhoff yn fler efo'r bas. Yn iltio'r bêl i Kyle McCarthy. Ac yn ffodus i Ben-y-bont. Joe Woody wysodd yna i gipio'r meddiant nôl. Aldo Chris Griffiths, rheolwr Ben-y-bont, ddim yn rhy hapus efo Gabe Kirchhoff am y bas yna. Ben Morgan mlaen i gyfeiriad Chris Venables yn y cwrt Cosby. Venables yn troi heibio i Alaric Jones ac yn mynd i lawr. Oedd o ddim yn mynd i gael cic o'r smotir am hwnna. Alaric Jones. Chydig bach yn rhy gry. Chris Venables yn mynd lawr, chydig bach yn rhy hawdd. Wel, mae'r ddau yn cystadlu yn erbyn ei gilydd am hwnna. Dwi'n yn siŵr os yna ddigon am gic o'r smotyn. Ond sicr yn edrych o fod Chris Venables yn mynd lawr chydig bach yn hawdd. Waith be ydy'r cyffyrddiad mae o'n teimlo oedd na gan Alaric Jones. Corey Shepherd yng nghanol cae i Hwlffordd. Dan Hawkins nôl at Shepherd. Cyffyrddiad yn disgyn yn garedig i Ben Fawcett allan at Kyle McCarthy. Fawcett. Rhys Aberseisi. Phen-y-bont yn ei gyrfodi nhw nôl. Dan Hawkins di dod yn ddwfn i chwilio am y bêl yn fan hyn. Pas hyfryd gan Hawkins, ond Ben Fawcett yn cam sefyll. 5 munud i fynd o'r hanner cynta. A'r naill ddim o'r llall wedi creu cyfleoedd, ond rhaid chi ddweud mae Hwlffordd
sydd y bosib wedi cael y gorau ohonyn nhw. Ac eto mae hi'n ddi sgôr o hyd. Dwi'n yn siŵr byddai'r unrhyw un o'r ddau dîm yn cymryd y canlyniad yma ar hyn o bryd. Mae Phen-y-bont wrth gwrs yn llygadu'r triffwynt na fydda'n cadw nhw yn y ras yn y bencampwriaeth. Hwlffordd. Maen nhw'n gwybod bydda buddigoliaeth fan hyn yn cau'r bwlch ar Ben-y-bont i 4 pwynt. Watts yn brwydro am hwnna, ond yn ildio meddiant. Bêl mlaen yn chwilio am Ben Armon, ond Ben Morgan. Mae Ben yn y lle iawn. Gabe Kirchhoff mlaen at Owen Pritchard. Nôl at Clayton Green, sy'n dod o hyd i Gabe Kirchhoff, ond Kirchhoff gormod o grasadio i gwmpas o. Bêl nôl yn wylad yn Prisbeck. Clayton Green wedi dod yn ddofn i chwilio am y meddiant. Mae'n gweld llawer ohono fo yn y gêm hyd yma, Clayton Green. Lee Jenkins a'r peniad lawr. Owen Pritchard sy'n cipio'r bêl nôl i Ben-y-bont. Ac yn teimlo bod wedi cael ei dynnu nôl yma na gan Corey Shepherd, ond chwarae ymlaen nawn ni. Ben Fawcett sydd ar ôl y bêl yma'n hyn i Hwlffordd. Tackle dda gan Gabe Kirchhoff. Ond y bas yn un fler. Dwi'n meddwl mae James Crowell oedd y targed, ond iltio'r meddiant nath o. Bêl nôl gan Hwlffordd. Ben Armon ar y chwith. Mae o'n colli'r bêl i Joe Woodwys, ond mae yna drosedd meddwl dyfarnwr i Wener. Woodwys yn tynnu Chris, Ben Armon. Cic rydd i'r ymwelwyr. Armon a Woodwys yn cystadlu amdani. Ie, mae yna dynnu Chris yma na does gan Woodwys. Dan Hawkins sy'n sefyll drosti. Ond i ddod mewn ar y droed dde. Teg at Alaric Jones. Sy'n neidio amdani, ond... O, mae o di anafu hyn yma'n hyn. Wrth drio cyrraedd y peniad yna. Mi oedd o'n ddewr i fynd amdani, ond dwi'n meddwl bod o di glanio yn lletswyth wrth fynd am honna. Mae honno'n edrych fel wedi ysgwydd o mewn poen. Alaric Jones. Mynd am y peniad. Cryd jyst chydig bach o'i flaen o, mi nath o hyrddio hun am hwnna. Ac wrth wneud hynny, mae'n edrych fel bod wedi anafu i ysgwydd o. Mae'n taflu hun am hwnna, ia, mae'n glanio. Mae'n anghyfforddus, dwi'n meddwl, dydy. Reit ar ddiwedd yr hanner cynta. Bydd rhaid i ni weld. A di Alaric Jones yn gallu parhau. Dal lawr yn derbyn triniaeth. Mae o'n un o ddau newid yn hi ym Hwlffordd fel o'n i'n sôn. A dwi'n meddwl bod ei brynhawn o ar ben mi ddoth o fewn i'r tîm yn lle Luke Tabone yng nghanol yr amddiffyn. Ydych chi'n tybio mai Luke Tabone ydy'r chwaraewr fydda'n cymryd ei le fo. Os nad ydio yn gallu parhau. Siomi Alaric Jones, nath o ddim chwarae drwy gydol y tymor dwytha oherwydd anaf. Yn sicr wedi bod yn chwarae fwy cyson ers ymuno a Hwlffordd dros yr ha o Met Caerdydd. Ond mae brynhawn o ar ben, dych chi'n tybio. A chadarnhad bod yr eilydd ar fi'n dod i'r cae. Alaric Jones yn gadael. Luke Tabone, da ni'n meddwl, sy'n dod mlaen yn ei lefo. Mi fydd na 4 munud yn cael ei ychwanegu ar ddiwedd yr hanner cynta.
oherwydd yr arnaf yna. Ac ambell i saib arall. A dyma'r eilydd yn dod i'r cae. Luke Tymon, chwaraewr rhyngwladol Malta. Sy'n wyneb cyfarwydd yng nghanol yr amddiffyn i Hwlffordd. Chydig bach o syndod o bosib bod o heb ddechrau'r gêm yn y lle cynta. Mae o rwan mlaen yn lleol Eric Jones. Ben-y-bont, mlaen at Ben Fawcett. Greg Walters sydd o'i flaen o'n tacl dda gan Gabe Kirchhoff. Keen Watts fyny'r cae honna yn rhy nerthol i James Crowell. Jack Jones, gol o'r Hwlffordd yn cymryd i amser o fan hyn. Bosib fod Hwlffordd yn digon hapus i setlo fan hyn. A'r sgôr. Wel, mae'n ddi-sgôr rhwng y ddau dîm wrth i ni agasau at yr egwyl. Hwlffordd wrth gwrs newydd orfod newid un o'i hamddiffynwyr nhw, felly mi fydda'r egwyl yn gyfle iddyn nhw setlo. Rhaid deud nhw sydd wedi cael y gorau ar hanner cynta. O ran cyfleoedd. Ben Fawcett yn y gornel. Yn ennill cic gornel. Chance of flank, Forsey. No easy catch. A i funud yn weddill o'r amser sydd wedi ychwanegu ar ddiwedd yr hanner cynta. Os na un cyfle arall yn fan hyn i Hwlffordd. Drio cipio rhywbeth. Iori Humphreys ar gic gornel. Mewn i'r canol mae'n mynd. Adam Prisbeck yn dod amdani. Dio ddim cweit yn ei chael hi. Mae allan am gic gornel arall. Oedd e ar Clayton Green. Oedd hwnna chydig bach yn fler gan Ben-y-bont yn y canol na. Neb yn cael gafel iawn arni. Yn ffodus bod hwnna heb ydlamu mewn i le fwy peryglus yn y cwrt Cosby. Rhys Abasisi mewn i'r canol. Prisbeck yn dyrnu hwnna allan. Corey Shepherd sy'n yn o'i Hwlffordd. Abasisi nôl mewn i'r canol allan gan Gabe Kirchhoff. Ac mae o'n ennill y gicrydd oedd o'n chwilio amdani. Ben-y-bont yn lleddfu'r pwysau felly ar ddiwedd yr hanner cynta. Os o ddim brys ganddyn nhw i gymryd y gicrydd fach chwaith. Adam Prisbeck fyny'r cae. Sgynniad allan gan Lee Jenkins. Corey Shepherd yn trio rheoli. Mae dacl ar Dan Hawkins gan Clayton Green. Dim trosedd yma na, chwarae ymlaen nawn ni. Clayton Green. Ôl at Gabe Kirchhoff. A dyna ni, ddiwedd yr hanner cynta. I sgôr rhwng Pen-y-bont a Hwlffordd ydy hi. Hwlffordd y bosib wedi cael y cyfleoedd gorau. Ben-y-bont a Ben Fawcett wedi dod yn agos. A Chris Venables ar ben arall y cae. Yn cael cyfle gorau Pen-y-bont. Ond ar yr egwyl. Di sgôr fan hyn. Yn Stadiwm SDM Glas. Pen-y-bont dim, Hwlffordd dim. Before we head off at half-time, just to let you know about some upcoming events here at Phen-y-bont at the venue. On Friday the 21st of March.
The women's team next to the pitchside cafe. Croeso nôl i'r ail hanner. Sgôr ar yr egwyl rhwng Pen-y-bont a Hwlffordd. Ail yn erbyn trydydd wrth gwrs yn y tabl. Mae'r ddau dîm yn chwilio am fuddugoliaethau am resymau gwahanol. Pen-y-bont angen y triffwynt i gadw'r pwyso yna ar y Seintiau Newydd. Yn enwedig o ystyried fod y ddau dîm yn herio ei gilydd y penwythnos nesaf. Hwlffordd wrth gwrs, wel maen nhw yn llygadu cau'r bwlch na ar Ben-y-bont yn yr ail safle. 7 pwynt o fwlch sy'n ar hyn o bryd. Bydda hi'n bedair wrth gwrs, os o'n nhw'n ennill y prynhawn yma. Greg Walters yn ail ddechrau'r chwarae yn yr ail hanner i Hwlffordd. Bêl sydd allan am dafliad i Ben-y-bont. Tafliad Keen Watt fyny'r cae. Clayton Green yn cystadlu amdani a mae'n disgyn i Greg Walters. A Walters yn cael ei ddal yma gan Clayton Green, ond dim trosedd. Pen-y-bont yn chwarae ymlaen. Allan at Kane Owen. Lle gan Owen Pritchard yn y canol. Mlaen gan Owen Pritchard ac mae o yn cael y gicrydd na. Ysgwydd yn erbyn Corey Shepherd, ond gwthiodd anheg medda'r dyfarnwr Iwan Arwel. Owen Pritchard wedi llygadu'r lle yna'n fyna. A gicrydd i ddod. Rhyw 5 llath ar 20 o'r gôl. A chydig bach mwy na hynny o bosib. Gabe Kirchhoff, Kane Owen a Ben Morgan yn sefyll drosti. Gabe Kirchhoff sy'n gosod y bêl i lawr. Kane Owen gymrodd y gicrydd gafodd Pen-y-bont yn yr hanner cynta. Honno'n un siomedig sydd mewn i'r wal. Mae fo neu Kirchhoff sy'n gael on. Kirchhoff sy'n edrych. O, mae fo fydd yn taro hi. A Ben Morgan yna hefyd. Kirchhoff yn mynd amdani. Ddim yn rhy bell. Ond Zach Jones wastad yn gwylio honna heibio'r postyn. Ergyd Kirchhoff ddim yn mynd i boeni'r golwr. Zach Jones ar hyn y bryd yn llygadu y cyfle am drydydd Llechen lan ar 10 y tymor yn y gyngrair. Bod i'r golwr sydd wedi cadw'r nifer fwyaf o lechu glân. Yn ddiffyn Hwlffordd yn dangos pam mae nhw ydy'r un gorau yn y gyngrair ar hyn o bryd. Wedi llwyddo i gadw Pen-y-bont allan yn yr hanner cynta a eu cyfyngu nhw yn gwirionedd. I ychydig iawn o gyfleoedd, ond ganddyn nhw gicrydd rwan. Rhys a Brysesi. I'w chymryd hi. Cyn hynny. Iwan Arwel. Y dyfarnwr. Yn barod i ail ddechrau'r chwarae. Rhys a Brysesi yn codi honna i ymyl y cwrt Cosby allan gan Ben Morgan. Ymlaen gan Owen Pritchard. Zach Jones wedi dod allan o'i gwrt Cosby. Hwnna'n uchel i'r awyr. Joe Wedi yn eildio'r tafliad. Dan Hawkins nôl at Rhys a Brysesi. Fyny'r cae yn chwilio am Ben Fawcett. Hawkins mlaen. Ac Adam Prisbeck yn galw amdani. Y golwr yn awdurdodol. Penniad mlaen gan Chris Venables.
Venables unwaith eto yn brwydro amdani Cal McCarthy sy'n clirio i Hwlffordd. Mi o'n i sôn yn gynharach am record ddiweddar Pen-y-bont yn erbyn Hwlffordd, heb golli'r un o'r 5 ddwytha. Ac os da ni sôn am ymwiliadau Hwlffordd fan hyn i Stadiwm SDM Glas, ers iddyn nhw gael ei dyrchafu i uwch Gyngrair Cymru. Wedyn dydy honna ddim yn record dda iawn. Pen-y-bont wedi ennill pob un o'r 7 gêm. Mae'r ddau yma wedi chwarae yn erbyn ei gilydd fan hyn. Felly, ni ddefyddo fo yn ganlyniad nodedig, hyd yn oed tas y Hwlffordd yn cael gêm gyfartel y prynhawn yma. Lewis Abrasesi ar tafliad nôl at Zach Jones. Luke Tavone ddoth mlaen fel eilydd wrth gwrs ar ddiwedd yr hanner cynta yna. Yn dilyn yr anaf i Aleric Jones fyny'r cae. Mae'n mynd tuag at Ben Amon. Mae'r cyffyrddiad ola dde ar Ben Morgan sy'n golygu tafliad arall i Hwlffordd. Lewis Abrasesi yn chwilio am draed Ben Amon, ond allan. Mae'n mynd gan Keen Watt. Tafliad arall i Hwlffordd. Munud cynta, 6 munud cynta, yr ail hanner. Yr ddau dîm yn dal i ryw deimlo'i ffordd i mewn i'r ail hanner yma. Yn i'r llinell gan Ben Fawcett, ond allan am gic gol fydd honna. Isbeck yn gweld os oes na opsiwn am gic gol fer, ond yn i'r cae fydd hon yn mynd rwan. Hwlffordd wedi cau'r opsiwn yna. Cal McCarthy ar peniad cynta, Luke Tavone mlaen ar yr ail gynnig. Wedi i Ben-y-bont. Mae'r ddau dîm yn trio cael gafal ar y meddiant yn iawn, o'r bêl di trilio dipyn amser yn yr awyr. Mae Cal McCarthy'n llorio Keen Watt yn fan hyn. Mae'r cerdyn melyn yn syth allan o boced Iwan Arwel y dyfarnwr. McCarthy mewn chydig bach yn fler. Ddim malais yn fan'na, dwi'n meddwl, gan Kyle McCarthy. A'r Keen Watt, cerdyn melyn. Mae'r gweitha protestiadau. Phen-y-bont. McCarthy. Just chydig bach yn fler yn fan'na i ysgwyddo mewn i Keen Watt. O, di'r chwaraewr cynta yn llyfr y dyfarnwr y pnawn yma. Mae'r hael allan yn tywynnu arnyn ni rwan ar gyfer yr ail hanner fan hyn ym Phen-y-bont. Cyn Owen ar gicrydd at draed Owen Pritchard. Pritchard ddim yn llwyddo i ddod o hyd i James Crowell. McCarthy sy'n clirio. Nôl gan Joe wedi at Adam Prisbeck. Prisbeck ar y cynnig cyntaf mynd yn hir. Luke Tavone a'i beniad o. Greg Walters yn cael ei ddal yma gan Owen Pritchard. Gwna gerdyn melyn i Owen Pritchard hefyd. A'i gerdyn melyn o fewn cwpl o funuda. Owen Pritchard gyda llaw yn gwneud i ymddangosiad, i hanner canfed ymddangosiad o yn y Cymru Premier y pnawn yma. Yng nghanol cae Ben-y-bont. Eniad allan gan Keen Watt. Hawkins yn cyrraedd yno.
Ben Fawcett methu rheoli, felly Clayton Green sy'n cipio'r bêl ac yn rhyddhau. James Kroll yn fan hyn. Kroll heibio i Luke Tabone. Mewn i'r canol mae'n mynd tuag at Chris Venables. A Lee Jenkins oedd yno i Hwlffordd. Yr amddiffynwr yn y lle iawn. Kroll wedi cyrraedd yr ystlys, felly tynnu'r bêl nôl i Venables. Oedd yr unig opsiwn oedd ganddo fo. Ac yn ffodus i Hwlffordd. Mi oedd Lee Jenkins yn y lle iawn. Kane Owen i gymryd y gic gornel. Mewn i'r canol tuag at y postyn bellach dros Ben. Gabe Kirchhoff a Chris Venables. Kirchhoff sy'n yno i gasglu'r bêl. Lee Jenkins yn ei wylio fo. Kirchhoff. Kirchhoff yn teimlo fod wedi cael ei dynnu nôl yma gan Lee Jenkins, ond yn cael y croesiad i mewn. Penniad mlaen gan Kroll i'r postyn pellach yna. Mae yna gam sefyll yn y diwedd yn erbyn Pen-y-bont. Greg, make sure we're picking up back poles. Jake, you have to... Wel, Kirchhoff di gwneud yn dda yn y diwedd i greu lle am y croesiad. Ac ar y postyn pellach, dwi'n meddwl, mae Ben Morgan. Oedd yn cam sefyll. Who's the gap up? Ben Morgan ar peniad. Chris Abrasisi mlaen, Clayton Green. Ddau dîm yn cystadlu'n yr awyr am hon. I drio cael gafel arni Ben Morgan sy'n clirio yn y diwedd. A James Kroll yn dal y bêl i fyny. Fyny'r cae gan Cion Reffel i lwybr Keen Watts yn fan hyn. Ar ymwyl y cwrt Cosby, Keen Watts yn codi hwnna'n uchel. A Chris Venables yn gofyn. Oedd wedi cael ei rwystro fan ar y cwrt Cosby, dwi'n meddwl bod o yn hynod o uchelgeisiol. Yn trio gofyn am hwnna. Hwlffordd yn chwarae ymlaen. Greg Walters ar y chwith. Nôl at Ben Arman. Chris Abrasisi. Heibio i Keen Watts. Nôl at Greg Walters. Walters yn troi un ffordd ar llall. Ond dal i fynd, mae heibio i Cion Reffel. Mae'r croesiad wedi rwystro Reffel yno. Keen Watts yn y cae at James Kroll. Kroll yn gwneud yn dda i droi fyna heibio i Cal McCarthy. Ac yn dod o hyd i Owen Pritchard yng nghanol cae. Owen Pritchard efo Kane Owen y tu allan iddo fo. Clayton Green nôl at Gabe Kirchhoff. Owen. Phen-y-bont di chwarae hynna'n mewn i gornel fach yn fyna ac yn colli'r meddiant. Lee Jenkins yn ildio'r bêl. Kane Owen rwan yn gweld lle i Gabe Kirchhoff ar y chwith. Heibio i Luke Tabone. Mewn i'r cwrt Cosby. Cal McCarthy oedd yno i Hwlffordd. Y bêl ddim i ffwrdd eto. Owen Pritchard yn gofyn o'n lawio fyna, dwi'n meddwl mae just taro o braich. Os rhywbeth, mi oedd o'n rhy agos. Dan Hawkins. Os na le i Hwlffordd wrth ymosod. Corey Shepherd yn trio rheoli. Ddim cweit yn disgyn i Ben Arman. Arman oedd isio hi gan Hawkins. Abrasisi ddim wedi gweld nad oedd Ben Arman wedi gwneud yr hediad. Mae'r ddau dîm yn mynd o un pen yn llall yn fyna. Bron a chreu cyfleoedd. Adam Prisbeck, honna'n gic hir, rhy hir. Syth at Zach Jones ar ben arall y cae. Lee Jenkins yn brasgamu ymlaen yn fan hyn o'r amddiffyn. Ond i baso. Wel, mae yna wthiad ar Lee Jenkins. Iwan Arwel y dyfarnwr yn dweud. Oedd yna wthiad anheg yn fanna ar Lee Jenkins. Dyna pam nath o ildio'r meddiant. Cicrydd i Hwlffordd. Un agosau at awr y chwarae fan hyn.
Dal yn ddi sgôr. Ydych chi wir yn teimlo y bydd y gôl gyntaf, os ydy hi'n dod, yn holl bwysig. Achos os na ddim llawer o goliau yn cael ei sgorio rhwng y ddau dîm yma. Cic rydd, Rhys a Brysesi mewn i'r canol. Hwna gic rydd yn mynd o blaid Pen-y-bont y tro yma. O'n i sôn yma am y diffyg golau rhwng y ddau dîm. Yn y 5 gêm ddwytha rhyngthyn nhw. 1 gêm ddi sgôr a Phen-y-bont wedi curo o 1 i ddim yn y 4 arall. Felly mae hwnna'n rhoi rhyw syniad i chi o be i ddisgwyl rhwng y ddau dîm yma. Yn sicr os all rhywun gipio mantais yn fan hyn, fydd nhw mewn lle da iawn i drio cipio'r triffwynt. Mae yna ail eilydd rwan yn dod i'r cae i Hwlffordd. Ben Fawcett yn gadael. Ac Owain Jones mlaen yn ei lefo. Fawcett gafodd y peniad na'n erbyn y postyn yn yr hanner cyntaf. Mae o'n gadael y cae. Owain Jones mlaen yn ei lefo yn yr ymosod. Mae yna newid hefyd i Ben-y-bont. Keen Watts yn gadael. A Costa Georgievski mlaen yn ei lefo. Y ddau dîm yn gwneud newidiadau felly ar ôl awr o chwarae. Costa Georgievski mlaen fel eilydd, a'i dasg cyntaf o fydd taflu'r bêl yma nôl mewn. Peniad mlaen gan Chris Venables. Luke Tybone, dan bwysa fan hyn ac yn rhoi'r peniad allan am dafliad. Costa Georgievski, yr eilydd. Yn edrych fel bod o wedi cymryd safle Keen Watts hefyd fel yr ôl asgellwr dde. Tafliad Georgievski. Ac Owain Pritchard braidd yn flaen am yna yn ildio'r meddiant yn syth nôl i Hwlffordd. Tafliad Rhys a Brysesi. Yn disgyn yn garedig i James Crowell i Ben-y-bont. Allan at Georgievski. Sy'n trio curo Rhys a Brysesi. A Brysesi yn gwarchod y bêl allan a Georgievski yn ildio'r tafliad yn y diwedd. A Clayton Green yn teimlo bod o wedi cael clec yn fyna. Yn hercian chydig bach. Ond yn edrych fel i fod o yn iawn i gario ymlaen am y tro. Costa Georgievski yn ennill y peniad cyntaf yna, ac mae allan o ddiar Rhys a Brysesi, felly cyfle i Ben-y-bont gadw'r pwysa ymlaen. A gweld Costa Georgievski nôl yn chwarae i Ben-y-bont y tymor yma gyda llaw. Mi ddoth o nôl ym mis Tachwedd ar ôl bron i 2 flynedd allan efo anaf. Gabe Kirkhoff yn clirio fyny'r cae, mae hwnna'n mynd. Peniad mlaen gan James Crowell yn chwilio am Chris Venables. Lee Jenkins yn gorfod clirio allan am dafliad. Kane Owen, captain Phen-y-bont, i gymryd y tafliad ar yr ystlys bella yna. Allan gan Ben Arman.
i Hwlffordd. Dan Hawkins yn ei helpu hi mlaen. Ond mae yna gic rydd yma'n hyn i Ben-y-bont. Gabe Kirkhoff di cael ei dynnu'r llawr. Dyfarnwr Iwan Arwel yn cytuno. A chwaraewyr Phen-y-bont. Oedd hwnna'n anheg. Gic rydd bron yn union yr un safle. Lle gafodd Gabe Kirkhoff ergyd ar ddechrau'r ail hanner. Tybed pwy sy'n cymryd hon, achos Kane Owen sydd wedi hawlio'r bêl. O gafodd gicrydd gynta Ben-y-bont yn y gêm. Wedyn i gadael hi Gabe Kirkhoff ar ddechrau'r ail hanner. Kirkhoff ddim yn agos at hon. Y pwysgor tro yma ydi Kane Owen, Owen Pritchard a Ben Morgan. Ond o ystym Kane Owen, da chi'n tybio mai fo sy'n cael hon. Kane Owen a Ben Morgan dros y gicrydd. Ben Morgan sy'n mynd amdani. Dwi'n mynd rhy bell. Un nath o ofyn i Zach Jones yn y gol. Fynd amdani. Chydig bach yn rhy uchel. Chydig bach heibio'r postyn. Ddim yn ergyd rhy ffôl gan Ben Morgan. Dwi'n mynd gweld amddiffynwyr canol tal yn taro'r cicio rhydd yn aml. Tair cic rydd am y gol i Ben-y-bont yn y gêm yma. A 3 chwaraewr gwahanol wedi cymryd nhw. Hawkins yn cael ei ddal am yna gan Cion Reffel. Cic rydd i Hwlffordd y tro yma. Ar y llinell hanner. I Sabrasesi i gymryd y gicrydd. At Luke Tabone mae'n mynd ar peniad lawr. Yn disgyn i Owain Jones yr eilydd, oedd o methu rheoli honna. Luke Tabone yn ergydio bellter, mae'n taro Ben Morgan. Tabone unwaith eto nôl am y canol. Ben Morgan unwaith eto ar peniad. Luke Tabone mlaen fel amddiffynwr mae ond mi oedd o'n gwneud cyfraniad ymosodol yma yna. Lee Jenkins yn cael ei dynnu'r llawr. Cic rydd i'r ymwelwyr. Lawr yn y gornel. A hon. Mae fwy na lain gic gornel i Hwlffordd. A Rhys Abrasesi draw i'w chymryd hi. Rhys Abrasesi mewn i'r canol mae'n mynd, dyrniad allan gan Adam Prisbeck. Rory Shepherd yn gosod y peniad lawr at Greg Walters. Ôl at Kyle McCarthy mae'n mynd. Walters. Yna le gan Walters yma'n hyn. O'n codi hwnna i'r canol, Ben Morgan ar peniad. Shepherd nôl mewn. Dan Hawkins. Mae'n cael ei wthio i'r llawr yma yna gan James Kroll, Cerdyn Melin. I ymosodwr Phen-y-bont. Dwi'n meddwl bod yna lawer o amheuaeth am hwnna. Hawkins yn ennill y peniad. Kroll yn ei wthio fo. Dan Hawkins yn sefyll dros y bêl y tro yma. O a Rhys Abrasesi yn meddwl amdani. Rhys Abrasesi'n gadael hon, dwi'n meddwl, i Hawkins. Hawkins wedi sgorio 2 yn erbyn y bala y penwythnos ddwytha. I'w helpu nhw i fuddugoliaeth. Ros y gicrydd yma'n hyn. Mewn i'r canol, honna'n rhy ddwfn. A Greg Walters yn teimlo bod o wedi cael rhyw wthiad yn y cwrt Cosby, ond
Ddim yn ôl y dyfarnwr Iwan Arwel. Mewn, mae'n mynd a Walters yn teimlo bod o wedi cael ei wthio'r llawr gan Cyn Owen, dwi'n meddwl. Ond ddim digon ynddi i'r dyfarnwr. Cael McCarthy a'r peniad yna. Oddi ar Luke Tabone, mae'n dod. Cyfle i Ben-y-bont. Mojewski lawr yr ystlys. Tabone sy'n clirio. Mojewski ni gosod i Chris Venables, Owen Pritchard. Methu a dal i afal ar y meddiant, a mae hwnna'n taro. Y dyfarnwr Iwan Arwel. Hwlffordd fydd hon. Dim cystadleuaeth am y bêl yma, fydda Iwan Arwel. Cael McCarthy sy'n ei chael hi ac yn clirio. At Dan Hawkins. Heniad mlaen gan Greg Walters. Ben Morgan. Ei droed drwy honna. Ei syth at Zach Jones. Cael McCarthy nôl at Jones. Lee Jenkins. Wel, mi oedd yn gofyn dipyn o Lee Jenkins i reoli hwnna. A chadw hi mewn, nid y bas orau iddo fo. Gan Zach Jones mewn gwirionedd. Safle di Ben-y-bont. Cofiwch wrth gwrs am y PêL-droed. Y penwythnos nesa, Ben-y-bont yn herio y Seintiau Newydd wrth gwrs. Dydd Sadwrn am 12:00. A ffeinal. Tlws y gyngrair rhwng Abertawe'r Seintiau Newydd hefyd dydd Sul. Yn gwarter wedi 5. Wel, mae yna gic rydd yma yn cael ei roi o blaid Cael McCarthy. Teimlo bod o wedi cael ei wthio i'r llawr. Ac yn un o'r reina lle mae o'n gafel yn y bêl wrth iddo fo ddisgyn yn gorfodi'r dyfarnwr fwy neu lai i wneud y penderfyniad naill ffordd ar llall. Deunaw munud i fynd. Mae yna protestio yn fan hyn o fainc Ben-y-bont a Cherdyn Melin yn cael ei ddangos yn fan hyn am y protestiadau. Ben-y-bont yn anhapus a lle mae'r gicrydd yma yn cael ei chymryd. Ydy o werth cwyno mor llafar am hynny ydy'r cwestiwn. Os ydych chi'n mynd i gael Cerdyn Melin amdano fo. Clayton Green. Mewn yn rhy galed ar Owain Jones. Cicrydd arall i'r ymwelwyr. Cerdyn Melin na gyda llaw wedi ddangos i Owain Walw ar fainc Phen-y-bont. Rhys Aberseisi ar gicrydd. Lawr tuag at Iori Humphreys athi. Greg Walters yn trio rhoi honna nôl yn y canol, ond Phen-y-bont yn dianc efo hi. Joe Woody fyny'r cae. Allan am dafliad. A'r waedd yn dod gan reolwr Ben-y-bont, Rhys Griffiths ar i'w dîm o wthio fyny'r cae rhywfaint.
Lee Jenkins ar tafliad. Yr Hwlffordd nôl at Zach Jones y golwr. Hwnna tu ôl i Rhys Abrasizi, Costa Georgievski yn rhoi pwysau arno fo. Ond Kyle McCarthy yn troi allfor ar llall ac yn tynnu'r pwysau oddi ar yr amddiffyn. Zach Jones yn clirio. Walters yn eildio'r meddiant. Georgievski yn brin opsiwn na dim ond Chris Venables oedd o'i flaen o. Corey Shepherd mlaen. Ac Adam Prisbeck reit i ymyl i gwrtgosbi fo i hawlio honna. Oedd o'n bell oedd fod allan o'i gwrtgosbi. Joe Woodywys. Dros y llinell hanner ac yn cael ei faglu fyna gan Corey Shepherd. Chwarae ymlaen, nawn ni yn fan hyn. Mantais i Ben-y-bont. Kane Owen. At straed Cion Reffel. Owen Pritchard. Yn curo Greg Walters mewn i'r canol mae'n mynd gan Pritchard. Allan am gic gornel i Ben-y-bont ac mae yna gerdyn melyn i Corey Shepherd. Ond mae bagliad yna yn gynharach. Shepherd yn llyfr y dyfarnwr, y pedwerydd chwaraewr. I weld y cerdyn melyn. Kane Owen ar gic gornel i Ben-y-bont. Cion Reffel ar peniad mlaen i'r canol a Zach Jones yn hawlio honna yn dda. Ac yn pwyllio achos oedd ganddo fo ddim llawer opsiynna i anelu ato. Fyny'r cae gan Zach Jones, gol yr Hwlffordd. Peniad Ben Morgan am yn ôl. Joe Woodywys yn ei helpu hi mlaen. Na lawio medda chwaraewyr Phen-y-bont, ond chwarae mlaen nawn ni. A Rhys Abrasizi sy'n ennill tafliad. Abrasizi gyda llaw. Mi sgorio ddo y tro dwytha i Hwlffordd guro Phen-y-bont. Nôl mis Hydref 2023, rhyw flwyddyn a hanner yn ôl rwan. Nath nhw ennill o 2 gol i 2. Ni'n anhebygol iawn o weld 5 gol fan hyn y pnawn yma. Fydda un yn gwneud y tro. Y naill dim a'r llall. Yn dal i chwilio amdani. Corey Shepherd yn gadael y tafliad yma i Rhys Abrasizi. Rhys Abrasizi'n gadael hon i Lee Jenkins. Tafliad hir i ddod yn fan hyn. Mewn i'r canol allan gan Chris Venables. Griffith. Ac allan. Kane Owen ar peniad. Greg Walters sydd yno i Hwlffordd. Chris Venables. Mae o wedi colli'r meddiant yn fan hyn. Owen Jones yn brwydro amdani. Clayton Green sy'n helpu Venables, ond yn eildio'r tafliad. Dio ddim yn gic rydd. A rhaid deud gêm dyn mae wedi bod, ond Hwlffordd o bosib sydd wedi bod yn rhoi chydig bach mwy o bwysau ar Ben-y-bont. Mewn i'r canol mae'n mynd. Ac Adam Prisbeck yn hawlio. Gary Humphreys a Joe Woodywys yn cyfleitio gilydd yn yr hwyd yma yna. Nôl ar ei traed, chwarae ymlaen nawn ni. Un o'r 10 munud i fynd o'r 90. Greg Walters
a'r peniad, ond mae'n disgyn i Costa Georgievski. Fyny'r cae gan Clayton Green. Chris Venables ddim am gyrraedd hwnna. A chyn i ni ail ddechrau chwarae. Eilydd arall yn dod i'r cae i Ben-y-bont. A'r prynhawn ar ben i Owen Pritchard. Johan Phillips, yr ymosodwr ifanc sy'n mlaen yn ei lefo. Pritchard wedi dod mewn i'r tîm yn hwyr yn y dydd. Yn dilyn. A na fi Kyle Ludwigsen wrth gnesu fyny. A Pritchard rwan yn gadael. Johan Phillips mlaen yn ei lefo. Mond 16 oed ydy Johan Phillips. Mae eisoes wedi creu argraff i Ben-y-bont. Mae'n gyfle fan hyn i Hwlffordd greu argraff. Iori Humphreys ar ymyl y cwrt Cosby. Humphreys mewn i'r canol. Cain Owen a'i droed yn y lle iawn i rwystro honna. Allan am gic gornel. Iori Humphreys di rhoi'r bêl mewn lle peryglis yma yn y cwrt Cosby. Oedd ond angen un cyffyrddiad gan un ochr eiwyr Hwlffordd, ond Cain Owen oedd yno gynta. Rhys a Brasesi nôl mewn i'r canol yma hyn. Chris Venables a'r peniad allan. Venables, gormod o grosadïo i gwmpas o. Hwlffordd yn dod unwaith eto. Lee Jenkins mewn i'r canol. A'r peniad yn dod gan Ben Armand dros y trawst. Cyfle da fyna i Hwlffordd. Armand yn cael ei benni ddi, ond methu a'i chadw hi lawr. Cyffyrddiad ola yn dod oddi ar Rhys a Brasesi fyna. Tafliad i Ben-y-bont fydd hi. Costa Georgievski ar tafliad allan gan Kyle McCarthy. Clayton Green ar peniad yn ildio'r meddiant. Yna le gan Lee Jenkins rwan i Hwlffordd ar y dde. Jenkins nôl at Luke Tabone. And Hawkins. Jenkins mlaen. Hawkins. Tackle gadarn yma na gan Gabe Kirchhoff. Mae'n gicrydd i Ben-y-bont. A'r cwestiwn fan hyn ydy pa liwd i'r cerdyn. Cerdyn melyn i Gabe Kirchhoff. Y dacl yna yn rhy nerthol. Wel, mae'n lwcus o fyna, achos mae o yn neidio mewn yn reit nerthol. Y distyt o'n dangos. Yn sicr mae Cerdyn melyn. A dyna'i bumed Cerdyn melyn o yn y gyngrair y tymor yma, felly mi fydd o wedi wahardd rwan ar gyfer y gêm na yn erbyn y Seintiau Newydd y penwythnos nesa. Nid be oedd Pen-y-bont isio o ystyried i hanefiadau nhw. Y gicrydd mewn i'r canol. Greg Walters yn teimlo bod o wedi cael ei wthio'r llawr unwaith eto. Dim byd yn ddi yn ôl y dyfarnwr Iwan Arwel. Ie, fel o'n i'n deud, Gabe Kirchhoff yma na. I bumed Cerdyn melyn o yn y gyngrair y tymor yma. Mae 5 Cerdyn melyn yn golygu un gêm o waharddiad. Mi fydd o'n methu'r gêm fawr y dysadwn nesa. Kyle McCarthy fyny'r cae i Hwlffordd. Owen Jones yr eilydd yn brwydro amdani. Allan gan Clayton Green. Tafliad fydd hi i Hwlffordd yn ei cornel ei hunain.
Rhys a Brysesi ar tafliad. A mae'n ar peniad mlaen. Corey Shepherd yn ennill hwnna, ond y bel nôl gan Ben-y-bont, Cion Reffel yn ennill y tafliad. Chydig dros 5 munud i fynd o'r 90. A rhaid i chi ddeud mewn gwirionedd, mae'r naill dîm a'r llall wedi i chael ein anodd creu cyfleoedd clir yn y gêm yma. Costa Georgievski ar tafliad. Allan gan Rhys a Brysesi. Ben Armon, peniad mlaen, Hawkins. Clayton Green yno, a Kyle McCarthy yn gadael hwnna. Wel, o ystyried sut mae'r gêm wedi mynd, tybed fyddai'r naill dîm a'r llall yn cymryd gêm gyfartal am fan hyn. Mae wedi bod yn ddigon cystadleuol a'n ddigon tyn rhwng y ddau dîm fel oedden ni'n ei ddisgwyl mewn gwirionedd. Rhwng y tîm sy'n ail a thrydydd yn y gyngrair. A'r gem ar rhwngddyn nhw wastad yn rhai agos. Yr un tîm yn gallu teimlo bod nhw wedi gwneud digon i'w hennill hi. Ond mae'n amser i fynd. Johan Phillips yr eilydd yn gadael hwnna i fynd. Tafliad i Hwlffordd oddi ar James Crowell. Ni sôn bod hwn yn gêm ail yn erbyn trydydd, Phen-y-bont yn ail wrth gwrs yn y tabl. Wedi deud hynny, maen nhw wedi colli bob un o'r 3 tîm arall o'r de ar ryw bwynt yn ystod y tymor yma. O'n i faim Hwlffordd, felly tybed all yr ymwelwyr os i ben fel ychwanegu i henw nhw at y rhestr yna. Ben-y-bont wedi colli yn erbyn y Bari Llansawel a Met Caerdydd yn y gwahanol gystadlaethau y tymor yma. Hwlffordd yn cipio'r bel nôl yn fan hyn, Owain Jones at Dan Hawkins. Symudiad flic yn fan hyn, tackle dda gan Clayton Green, Owain Jones yn hwyr. Ac mae yna Gerdyn Melyn yn syth allan o boced i Wanarwel y dyfarnwr. I Owain Jones, chwaraewyr Phen-y-bont yn rwystredig yn fan'na. Cain Owen, mae ganddo fo rhywbeth i'w ddeud wrth Owain Jones hefyd. Capten Phen-y-bont yn anhapus ar dacl yna. Clayton Green dal i lawr. Cain Owen ac Owain Jones yn dal i drafod. Owain Jones wedi cael y cerdyn melyn. Dim amheuaeth am hwnna. Mi oedd chydig bach yn hwyr ar Clayton Green. Farnwr i Wanarwel. Jyst yn cael gair bach efo chwaraewyr Phen-y-bont. Cic rydd i'r tîm cartra. Wel, ddim mewn bris yma'n hyn i'w chymryd hi. Adam Prisbeck y golwr sy'n dod allan i'w chymryd hi. Adam Prisbeck yn barod i gymryd y gecrydd. A'r cyffyrddiad Oland oedd oddi ar Kyle McCarthy, felly tafliad i Ben-y-bont ydi hi. Costa Georgievski yr eilydd.
Yn pwyllo. Yn aros am opsiynau. James Crawl sy'n ei derbyn hi, a Crawl sy'n bach yn drwm o'i gyffyrddiad o. Tafliad i Hwlffordd, wel. Mi o'n i'n sôn am y diffyg goliau rhwng y ddau dîm yma. A hynny wedi amlygu hyn heddiw yma. Mae'n edrych fel bod ni'n mynd i gael gêm ddi-sgôr yn fan hyn. Rhwng dau dîm sydd ar recordiau amddiffynol. Gorau yn y gyngrair. Neb wedi ildio llai na'r ddau dîm yma, felly ydy o'n syndod mawr mewn gwirionedd bod hon yn ddi-sgôr? Bosib ddim. Lee Jenkins ar tafliad. Oddi ar Chris Venables, mae hon yn dod, felly unwaith eto tafliad i'r ymwelwyr ar y llinell hanner. 4 munud wedi ychwanegu ar ddiwedd y gêm yma. A da ni mewn i'r 4 munud na'n barod. Reffel ar peniad. Osto Georgievski'n trio clirio. Clayton Green yn gorfod gwneud rywsut. Taflad i ddod i Hwlffordd, Lee Jenkins mewn i'r cwrt cosbi. Honna allan am dafliad arall yn y gornel. Tri munud yn weddill o'r amser ychwanegol ar ddiwedd y gêm. Lee Jenkins ar tafliad unwaith eto i'r canol, allan gan Ben Morgan. Rhys Abryseisin methu honna, felly Johan Phillips, ymwysodwr ifanc Phen-y-bont yn cael ei ddaclu'n fanna. Ac unwaith eto Iwan Arwel y dyfarnwr mewn i bocad. Cerdyn melyn i Rhys Abryseisi. Mae'r cefnwr chwith yn cydnabod hynny. Mi oedd o'n gwybod bod hwnna'n dod, dwi'n meddwl. Wrth ddaclu Johan Phillips. Yr ymwysodwr ifanc i Ben-y-bont wedi dod mlaen fel eilydd. Dwi'n 16 oed ydi o, Johan Phillips. Wedi dod drwy'r academi. Fod sgorwyr ienga erioed y Cymru Premier y tymor diwethaf pan rwydodd o yn erbyn Bae Colwyn. Y llynedd yn 15 oed. Mae wedi sgorio 3 gôl yn barod i Ben-y-bont y tymor yma. Chwaraewr ifanc addawol iawn ydy Johan Phillips. Costa Georgievski yn arall o eilyddion Phen-y-bont. Yn colli'r meddiant yma. Amon mlaen at Corey Shepherd. Corey Shepherd ar bas. Yn chwilio am rediad o Owain Jones. Dio ddim yn mynd i gyrraedd honna. Kick gol i Ben-y-bont. Munud yn weddill. Fyswn i dweud munud yn weddill i'r naill tîm a'r llall drio cipio'r treffwynt, ond fel mae'n edrych, mae'r ddau dîm yn mynd i orfod setlo am bwynt yr un. Ben Morgan yn i'r cae, peniad James Crawl. Johan Phillips yn cystadlu, ond Luke Tabone yn ei hennill i. Tabone unwaith eto. Am y trydydd tro. James Crawl yn rhoi honna allan am dafliad. Da chi'n tybio, mae dyna fydd hi. Ond mae'r bêl yma'n dod nôl ar dir y chwarae. 94 munud bron ar ben. Lee Jenkins ar tafliad. Mynd yn hir fydd hon. Venables ar peniad. Mlaen gan Johan Phillips, allan.
A Luke Tybone yn ei helpu hi mlaen. Owen Jones yn cystadlu. Owen Jones yn cael ei faclu fan'na gan Ben Morgan. Cerdyn melyn arall. Allan o boced i wan arwel y dyfarnwr. Owen Jones di gwneud yn dda. Ac yn cael ei faclu lawr fan'na ar yr ystlys. Mae 'na Cerdyn melyn i Ben Morgan am hwnna, ond mae 'na Cerdyn melyn i Ben Am yn hefyd ymosodwr Hwlffordd am ei protestiadau fo. Lawr yr ystlys, ath Owen Jones. Dim am hyd am y bacled yna, mi ath yn dda i gadw hwnna mewn. Y gwyn yn fan hyn gan fainc Phen-y-bont ydy, bod y dros yna di digwydd efo'r 4 munud o chwarae. Oedd wedi ychwanegu eisoes wedi bod. Ac felly, maen nhw'n deud y dyla'r gêm na fod ar ben yn barod. Ond mi fydd na un cyfle arall yn fan hyn i Hwlffordd. Iori Humphreys i gymryd y gecrydd, mae wedi cael ei hel yr holl ffordd nôl i'r ystlys. Un cyfle arall i roi'r bêl yn y cwrt Cosby. Iori Humphreys, mae honna'n ddwfn. Prisbeck yn dyrnu. A dyna'r chwipan ola. Mae'n ddi-sgôr, yn gorffen yn ddi-sgôr rhwng Phen-y-bont a Hwlffordd. Y ddau dîm yn gofod rhannu'r pwyntiau. A Phen-y-bont, wel, maen nhw rwan yn hafel unwaith eto ar Seintiau Newydd ar frig y tabl, ond nid y triffwynt oedden nhw'n chwilio amdano fo. Hwlffordd hefyd wedi gobeithio cau'r bwlch ar Ben-y-bont, ond y bwlch yna'n aros yn 7 pwynt. Y sgôr terfynol, Phen-y-bont dim, Hwlffordd dim. Bae'r on the 8th of March. Before then, we will be making trips to